Kanalera. Tegus. Sama kinayuloktorsuugam qiasuk ajorpo taamattissaangila ai Godmorgen. Massikkulin den kollingiluut. Sinä on sankiman. Filmiljoona sarniarluu puugarakku. Spingasorsuut blokkiornikuungila. Sapassormariunil. Taatsikkoornikuunam flokkili. Sapassornammassingitaarlu ariuannam flokkiliorqallun kitisaarsuarlunta. Praasumpisariaqartitilara. Masak Eli naasumillarpalissa. Sillä qasaatigan mavikin timaan freqqilarnerlu. Sulisariaqa. Ullumit tallimangorner ila. Oqaasissaqarpallaanganik. Kissarsinngeriaatta. Qimallaangilagut. Tallimangornersuarmu ernarujorpugut. Uarnarner usaateriujor. Tullian qimanerpusaat tassaalta. Lutumaarneraa. Wa aqungayartilaa. Kaya. Aina. Ukium. Optaget. Ukium. Gange torpet. Suli 5 sartitiale. Ukium imatuatartarnikuuarpusittingi. Ayun. Tauqannaanni Unaangut. Una. Piilitarniko. Tas tantakungitsuugarsi. Standard piilitartarto. Kaliarlaanu qaasissaqar. Unerssissaaluarparsi inaakan unalertugu niatiimma tamtama sissit. Joo, tallimangorneq tassaa filmilornissimmat aqiasunneq. Hello. Kaunga. Itsenäisiä. Qanarnarnuskaarnersuasigissuuju. Kau oqaluttuassaqaang ittiin. Tas ullamik oqaluttuassaaluqanartorissuugama. Naak ullut pingasut blokkiliornikuul kaa. No. Kitsoqotiikissarpaan. Luusuusiu. Oqaasissaqanngiivippunga filmiliungiippunga. Oqaasissaqangiivippunga. Farnikuunam lookkitungaatu kismattussaasalerput silataaningaani. maulapinikuunum. Ayo, ha? Maulapinikuunum. Ulpingiskingulliuqulittarapallissinaakkam marlungam qaarama anneratukkuo taan pilluulaarpiliungalinga aqaguani faaqikkusullumaaliarpaa ippassa qiiginnarpun ullumikaanne qiigipajaarloorpaa kisunnilaabloorkiliortarlun qiiginnarsunnaangin
Oo, no? Nissa? Ilitaqinniko! Oqaasissaqanngiivippunga. Fistanniartukuus. Oangi. Nuki. Hey! Jagas! Kanalera Dynosaw. Pusto. Sunna pustok. Osmapping. Pustoptunganna nilaniaroa. Putinnassavangao. Luksus. Massakunun. Anninikklortsa meqqerivien. Aapallakkaa utaqqorioripilin. Huijana. Takarianna. Tegus. Luksus. Yeah. Isak hangassama book. Sunoppunga Oqaasissaqanngiivippunga. Sektellimqeqqa. Sussaama. Tallimango. Tamangam killikkallarnaarling laavlorki. Piviusunngortissinnaavat aqaruilimana. Naliinnaasum nuannersum saaqakkama. Qanasiinarit mikkuanaq aquutikus. Subscribe now, see YouTube kanalera Takorloorsinnaagukku. Dynosaw appuluttunguarpuna. Torossiu subscribersinnaarsiga. Tamangagaasularliortarpunga. Malinnaassuarisi.